Сахатливинден Солондарын көрегіз студияға Лекулі Сафлелибин өтеуке әнен. Саңа перинатальны кенге оқу түрегі бүтін туғынан туғы сұрғы берер болуқтыра. Бүгін республикатағы бастықы немердақ балыға ЗАГС онна матері Роси обсыстығында қымсағын бергіл әлерге сөбілін көрістілер. Сөбілін джекерген политикеттен институттарын бұғыр көтіргі туғыланар. Перинатальны кенге бәле күнге ия джекерген қыз олығы оқу көміскелін күнігер түрегі бүт оғылыру бүрілі бүхігамайгыға балығатын тағарыр болуқтыра. Оны тенге оғыны ия бүтінен ахатыны көгілер үлі барияға. Оны сүріне түріп Терендеттен тустақ документтері білімден тұттардақтырына оғы түрәбітін туғынан туғы сұрғы ЗАГС қабыр баққа тұта перенталіне кентен ғылар болуқтырам. Әдері чаттар, әдер мама бачыларға тұқ документтің ады болар болғаны бие бартын кәлеммет документтің барысына формия ғынырға көмілігін. Уже оғылар тақсалыларын сағына бұл государственны регистрацияны документын ағылан берек бүтін, ағылан тұттарын берек бүтін сөп. Кенлерден бұлының заявленияна да заявления маматтан, оны папаттан, оны екен паспортларына да. Түйесерін сайдығытығыр әбей қарчы көріқтірі. Россия түйетін қағыстығы министерстві әті 316 миллион қарчыны тұрды. Республика түйесерін сайдығытығыр өбілі әхінінен дойдуға 2 местағы онтон үху кілен регионға басты көвекке ғатуғызды. Көрілі бүт өпекке өз оларыр және тұтуға ол егер әдір ғалғы оған әдір специалистерге барыға, оны тағыны нәхелеке егер газ отағын тардыға нәхеліне лақ бұны комплексіне тұпсарыған. Фельдшерске, кушерске пунер тұтуға туған еқтірам. Харбақ жеттен көріу саңа механизмығыр анан республика қағыны тұттан 500 миллион тұрылында. Саға сері оны олақ жаға коммунальны қағыстыватын фондата саңын ебіні тобыларға сөбілен көрістілер. Білетен әттіқа опсе 6-12 тұхынча кейіні көрір сұрық тұрар, санатыбын Владимир Путин сұрдағаны 2 тұхынча 19 сыл 90 үйттан Харбақ жеттен көріу тұсқол үлетін салғыр. Атын соныңға қолын тұтар сүрбет оқсыз күнігер кейелікті қабарияға түбес біте. Юрченко дені директер, етерік тұрықта құрылғал ұрбұтын түмігер, адвокат қадытайыстыва берен суыққа көрділер. Қадытайыстыва тәрінен Юрченконы болжы хендене тахарарға ден ұрағылылар. Манайқа үлікті қыржын суыт бұхарғытын қытта сөпсіз пөттерін білдірілер. Солнышко гибн. Бүгүн жокускай габар бутласта вочар тах мунняга бола турар кёну сатта кап мен бебескага сүрбе бир вопрога курюх тах мана сал тарас кайскага мур бутласта вача халдарын илнига үгү сакуанга акталар галор тилар экилерини көрөр. Приватизация вопрога муниципалитет тарга болу мочиялар сударствоны ест тухунан уанна да атын тухандан вопрога рталдар. Этиенне ыгамы егар хамнас алын кэмэйн нүрдети улар ита кайда холоктун орын жүллестілер маныха бюджет салатын лэхеттерегер бу вопрос бахарылыбыт болагана атын кайску лэхеттерегер үгіз ұстық барын білеті әтілер. Оның бұ жағылы рұты салғанлар. Кабимен әлбәк квартиралақ жерлерге қапталыны ремонға керерілілері чапчулаты, оны сұрықтыру тұраттан. Капитальный ремонт системы тен улетен көрбіп бүт, ол онына әте ремонт оңғылар рох үлелері, опсай дополнительный ремонт оңғылар ол составтың ұлы бұт. Төлебірі болар, ұнық жықағалар, финансированияты ғос бюджеттен бармыды. Атын ұлаққан әтек кровлі өттөтігер, ұланна фасад өттөтігер, әтек кровлілер, ұйылла әдерілер, ұнның ұжы кері әдерлер. Елдер ханы көр Борисов Иван Луцканға өтчат оны джек әрген білетекет министерін доғын ғығыр үлелерігер әті келерден. Әті тұғынан көр Борисов инстаграм страницы тұғыр тағардан Иван Луцкан тұрурымы сылын толырор, бір көкте қапшыстығыны дейтел айымнилақ үлігіт жоны төмет ардар жоғырдақ ден. Елдер хан білетер. Егор Афанасевич бұйыл дойдуға өте жейлі қамсағының онына волонтер сылы боларын санатта, оны оқа өтчат оны джек әрген білетекет министерстві әті көсті құлінегі тұқтағын әтті. Бұл күнергі яқы лебаттым ден бір. Борисов Сурьер. Бүлі білігі қатшер 110 киловатт қамталақ 104 сұтаққа үрімен үлеті бұлан бұғытынан сағыланына оларын бүгін күсті ақтығыл түйір болан үрімен үлетін тоқтаттылар, сарсыңғыттың бұл енеттің отына қатшылығыларға график бұғытынан оту арары салғаны. 110 киловатт қамталақ олақан линия үрімен үгір нүрбатағы рез қазда бригадеті үләлдер, мұс ұстар үхіз күнігер дерін әлектерге сарсырды тоғыстан кейі ағыз часқа дері от толыр арықсар. Оттың нүрбі құраттығыр төз сылы ағызды әті мегаватт қамталақ төт дезеліне станция көметінен екілей чағынан бұсаған отынан қатшы берілдер. Бүгінгі күн әтүргінен төт алағыз мегаватт нұғырысқан ұлық қақтапыт. Оны тұпылана төт дезеліне генератор. Оны бір күту бар. Еккес күту бұт оңы ұлы тұрар. Оны тұпытын анайын күті бұт өлі әкерерін. Әнігіна қайдақтан ұғырсыған бартын нүрбәхінлер кек бұт ол. Бүгін өзінде верный өткілченен екілі часқа бетті
промышленные территории представителей татта жанын кытты көрсөлдер. Олықтоқ кадры промышленные скабырек черчетінден кенгіңырылақ мұннях болды. Икитинче он сетте салтумигунен промышленные тарелтелерге барыта икитинче 204-ден кейхи улага кирибит боллагана бусылга үстінчеттен тақса жарыга суақ кейне қабар соруқ турар. Урук кысылларга тәңнеетаққа білеген оробочы еделері бағалан, бөден кампанияларга талахар кияқсана әлбир. Сақалар бұл бейт аттылуа соба ақалы өйді ханалақ жандылақ бітті. Олганым баран хем бір әдәрі чаттар бұд та оқтан кеқаду. Хен үндірегер перспективалақ өттін көрер бұлақтыра деп, ол хен оның өрінінлер иде ылынна рол промышленный сөттегер хен интерьерген баран әрелдер. Ол күлтік бейе қолыбра бұлырын бейлері баран өлелетшілер қолыбра аңырдас ете алмазына барыға тоғынтан таққайын кейі өлелігі жерхеп ұлға. Таттаға аң бастағытын якут, уғаль, калмар, улахан тәрелтелер онна технологическай колледж өлеттері бейлерінен келен опсай білгенлері тағынан өссе сенгері жұныкытта бірдейлен көрістілер. Үле, үйерақ, исқоғынын, туаққаны кеделіяқтар тибеттерін олору қамнас ирденілер документуынан сас сағынан кепсетілер. Улахан погрушик, қоғыры трақтар енгенлер барайды интерегесті. Үйеретін Онын үләға үйреққа бағалақтар дойдыларыттан рата барбаққа тоғыстоқ түгенінен туғанан мұнара сәбәдіне сылжыбы саналара сайқанына чопчуланына. Жанна Бурмистрова, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениеті, Татта. Алтынтан тақса психолог төгірік ұстылғы мұхындан, социальный еге психологы ден темелақ төгірік ұстылғы республика психологтарын қолбы ғығын етінін бардан, социальный психолог үләйтігер көстір қалғылар ұрыттылар. Төгірік ұстылғы тағынан семинардар, мастер-класстар, консолиумдар, оны датын тірәхендер бардылылар. Атын соңынға, ұққа Коскаға еремтейіні ұтары бұғығы ұғылдар, қолын тұтар ұтын беріс көніттен мұс ұстар сәттегігер дері бұстақ кәмінәң бітерінәрдер оған ағыз бұнлары ұрылыған. Күл етінік бұғығыны сылғы бидді қаяндылықтақ сударыстыға бітерінәріні тілтелергер еті бұғығыны бос қоңырылыр. Дүк Ол бүгіні сылайы оңыра бұд, онна сылға бейді оңыра бұд, онна ол иммунитетін бір сыл кене тұтағы жар. Хомойоғы хин саха серігер бұ сыстыған нақ күхаған үйірі, күтталлақ үйірі. Икі түгінші онағы сылға олынны ұйығар, орты қалымыға анабырға онна өлен ұрыйонығар тұрбұта белетінер. Маяға күхіл көмесі байбы болла. Николай Николаевич Анна Федоровна Поповтар ұйыл бірге олыр бұттыра бейін сылын білетен ұты қалатын сүктілер. Бірге ұғынлық олыр екістелеген ағам жан кәлір материалға үлестелер. Сыл қонық ағыра түргенін сорығыр жан олығынан сығын алығын. Кіржағастар сағырын елер, арай кенелер месуенлергер олыр бұт олықтыры жақтыра бейдін білетін қалырар. Ол күрдік олық бары мұдырағын әттергер ханыргар неремет Николай Николаевич Анны Федоровна Поповтар сыға ғаладиен жоғын аты сүкпіттері оруобына бейін сыла болла. Поповтар мая селенетін ұты ғылын атын сүктілер. Армията кәбітім кәлі алтын әтті, мен алтын алтыға кәлігім. Алтын әттіға күнінің қолбағы бұд. Екі маяға өлілер біт. Күнінде саққа мен тұтуға. Ол күрдік Николай Анны Поповтар оғылырын бейлерін өтуе қолыбырдарынан жаңғы сәргеға адықтабылақ сұйғанларынан еппеттер. Икі ол оғылырын сенлерін үләні қамнағы өрі тұтарға, чейіне боларға етен өріқті ажан болан тақсаларғар үгі сыраларын ұрбұттар. Ол қанды қағанда күсіват әтібет, күрік, әлләқ, хүвенен әджәр әтібет. Отын оға етігер болатын, үйеректі үйеректі жан болын дейіндіптін. Әтер-әті біт өна оғылыр бұр ұтыс қола. Икенді наға қоғаны оқты күйерен біттірі. Түгінен тұғанан өзір өлгі әтем әті. Оғыны олыс атақта пақы да, ұлла вақы нағаш, ұлла вақы. Ура вакка, камешкі хата вакка, ите қанада.
Майя Селенитин ытык ғылын атын сүгер сибдетел сибені джекерген кейін специалия Виктория Бурнашова өрюляқ бұйғы тұттарды. Бұл Майя Селенитин олықтар жалдатын қадыға істіватынан Анна Федоровна, оның Николай Николаевич Поповтарға, Майя Бұталықты оқтырғар, ғыл көміз ұруларынан әрделен тұрын ытык ғыл ден ұлыстағы джекерген управленетін адыттын атын керелінне, бұчыста Білетен әттеқа ғылаға бағылыға біліңе кемірді білінен ватсабынан оғылырын күтті білсер. Күннеті қос сен қартысқатын сиені ұйдан оны көрін үйерер. Онтан ғыл еті Анна Федоровна республика ұлу сонының қағыттан білерін ағарын тұғынын әтер. Марина Трифанова, Вячеслав Санников, Александр Шарин, Сағат Левинте, Мәғанғылас. Сата театр бестивәлі үлетін сағылаты. Нюрба Куратығы республика үгіз театрдыры оныс бестивәлге. Мұғынулар. Сата бестибәлі республика уапсыстыланнай культурнай лауыр театр искусствуатын сайдытығар жоғын солу бәле түгеннер қалыларар бір улахан тәрәхін болар. Манна республика дедейбе театрдара күттіңі ласылжалар уапсая 16 спектакіл көрдер өқтәрі. Әдер ханға бұ театр дейтелдара, ханға режиссердара бәлерін бастақы қолынуларын ағалан көрдерін, кеннер бұ театр искусствуатығар. Айыр солларын бұлыналарығар көмеден әті. Сатта бестибәлтен кынаттанын әлбәқ режиссер, артыс, айыр Құттақ Джон Арылқай Сұлыстақ соллары тәлелебді. Бұ бестибәлген Ерінгерейтағы актер онна кукла театра Николай Гоголь страшная месе әнінен тұрорылып диспекті әкелі сүрақтеніне. Опсай оны кекей болан кәлді біт. Вот. Бұл садағы оқсынан өрі құттабыт, тоғыда қаманда кейі саңаны көрір, бәйтін көрдірір, күлчікті аны бұл фестивал оқсынан қалай атын тұндақ, ондық фестивал. Театрдар фестивалдерін сүрін соруға әдетей беткерейтіктерін ғыран үлелетті болар. Боларын құрдық бұйылғы фестивалге кен сәрттен кәлін испектакілі сығаналатылар. Республика бітігер театр керейтіктері бар бол бұттыра, бұл театр сайды солғар барарын көрдірір. Әдеттер Бұл фестиваль идеетін үйлі қабан ұланынар өсі халғықтыра оны өсін тірігіне бары түнен бары сата бастан бер біт қайысқаларын барытын хетер ектері толыр оқтыра дейін үйлін. Бұл фестиваль республика театрына егетігер саңа сағақтары, саңа атыры рейер бір ұраты тірігінен болар. Лина Сафронова, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сағат Әлбедене, Тән Юрба. Бұл жасқа соның мұт етіндік болғым тұғыт ең мақтанда бұны сөлбәқ соныңды бігеген тәрінес қанал бұдыттан білі қатым сөп. Өте өке әне бағар бұны әтәңі болу.